Ma nung tini kma chung tong? Ang de. Pa mi khe rao nungmo se sleh se tong ha nai tini le. Kadi tma nung le na? Rang rao pho saimo bisi tham se mai mini le. Ni mano no sai nai di. Apoi nung pho tini le pai khe ra mai ha. Rang rao pho bo no no se to nung mai ni ye. Koi no koi tong khe de ang, hani se to tong le. Nai khe nai le ma se. Tha. Amo no to? Tong ou. Le. Amo rang ra de. Bro ni rang saing sa nang kha. Rang le kroi bandu. Bukte ni rang mai phe nai miya khi abo re ga maimo. Kroi kroi kha. Khoros chálai yo, mairung mai kha pai chálai yo. Bro ni rang mai phe nai ta. Kam nang tong na pho. Abo ong khe, aboro tuinang di. Kho khol chouh se tongsi ou. Maba khenai ha, maba souhnai ha. Bo bimla kam nang phi tong na. Tuinang de aro kari ye, o boso keso. Bo ang sala song rang saing sa nang kha ta. Rang tuinang ye bro ba baihkhlai na ta. Bini no hnamo di deng nai ha, bini no nuhmo di deng nai ha. Ta ang choungmo rao de khro, ongkho nang ta. Aro akhu rao de nuhpai tong nang ta. Bro ba baihkhlai na nang kha tang ta. Kau bu khna ya, lam bu khna ya. Mang se ong si ou. Mang dei khe se ma tong ha bo ang sala song bai le. 5 minutes later. Kamung, rasa di le kam dorkar na thana. Bro ni rang mai phe nai ta. Ma khe ma rang le. O, kam nang na pho. Ro achouh ra di. Ma kam phi. O, kla par besa bere ni ne. Bro ni rang tong phe nai. Chini le rega rang pho hah ya, mai pho mai ya. Paso chouh tongmo se, khnai khoros chá khe rang se kái ya ong tong ou. Abo baoh mai ya tini le. Tre din rao wo rinai ha rang. Khe ang ado sa hing sara no khe aini pal no se sa sara no. Nang tre phuh le mai nai. Taoh le mai ya. Rang kroi khou. Phai de ro se. Nung le rang rao le mai ha. Kho kho le mai ha na. Ano mai ya. Nung mai ya? Khe chung bre khe pai nuh nai bo. Nini kho kho le khe nini pai nuh nai, nini pai. Ako yang bepho manung ra nai khe. Nung pai, ang pai khe nai na khe. Je phora chora de. Mata. Ako je bo ang bepho nung lai ra nai na. Abo to spon se nuhmo chano. Di khe nini kho pai nuh ma se ha. Tho. Kam tui nuhmo chano. Ako abo harong ni abo bok phatar ni tho ba thino manung nai, tha pai no. Apho nungmo jaga le aron sa bai se nung na. Khe mai ou. Bang pho phami pho bano sung thaka mo sung ro bai. Bang pho matang thanai le. Samai ni le. Hindi khe sirma chewon le. Akoi thang khe thang pai nung phai nai no. De. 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 Ano no paila phai si, no rang bagra. No no phai si ne no. Apai paila phai na. Na phai si na tu oro na. Do do. Entah bede. Bai ni pala pai thung phu na sto. Na sma bal su a. Asle so le. To du ya tham da. Aso phe da. Ato da ro. Thang ma taro lai di, class ro. Tanai. Nuska siri di. Sino ma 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 ya ba bro. Aso du ka pai ti ma siri di. Thot. Bro mo khasina. Muska har di. Hechus. Kora tum le, tun phi ba. Abo harong ni chondi lila nung khlai mana khe. Pa, tisa kora khma no ha. Pa, thik tum le. Sidi phut phut pai no thanng nai se. Na se hong ye. Pai sa khe. Kora tong le budi mala. Tini sa thong le ma tong phi yo. Mo chung sa skang no ma slai la. Pai ko di. Sisa. Sir de kun to le no. Kora sa le o chung sa tong sa ha. Pai ko do. Abo nung le sio thanai na chuna mung ba. Are pai ko sana. Oke, no, bro. Ma, isat ma de. Torna tos ah. Ma nung le to le bro le. Mpho la nai. Ai, ani ma ko to sita no. Nang le kang pho le na thama chanai ne. Aya mo no chula tukla pa se kole thusna. Koi nung le kang pho le tongnai na. Are nung le, nung khanung kong chija ma ya ma ya ko thango. To nang no se chu tu ista di. Ro le ni myo song phai khro. Ya ta pai ni se. Dekhe. To. Ni. Bake se bake. Bake se bake. Ba, mesal nung le tini ongtho sa se se song tha le. Oi, ma, tini le. Mano le bre mya nung le. Ano na. Ata nung ongtho sam se ba chala mai yang tong. Nung le. Mano no le mya ro le. Mano ya ni. Sa ya kha ba. Ma sa ya ni. Abo ang le khna khna kho sa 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 ya da ha. To haba pai tham se haba so ye le phu pamai ya. Je mai ni pho. Akoi samung khe to mya rao cheno sala sa nai. Sa thamo rong kha. Koi je pho tini sare so phe de sibi tong. Je pho tini le nung khai le de na. Do, do, khai nang khe tini le. Tini ang tila mono rang 150 sal ya ro ha, tila bini party khe sna. Khe ba, abo nung la ro na na. Miya abo chung ang paitima abo jaga na thano sna. Nung paila phi di. Are nung paila phi di bai su le. Ole. Bar bang thing yo thana na pho ro. Di khe, di koi khe, di, di. Di. Tongmai se ro tha na. Ma bo. Mai di thang ha. Apa di phi? O, barandi se, bazar le. Apa bo kora tong man le. Mun thani glass karo kor di. Glass se thai chu se. Bai se nung. Sidi khe ba. Sira di koi rong ha. Chidi, chidi. Chai, debra bai smai tong. Manus kamo di. Mungkin manus kasai. Thapa le. Bang, bang la dik man ko. Ada apa ni? Are, bai man nuh nai. Ano ba thakoran ma mai bi tha. Ano ba su koran ma bron le nami. O, chakma rao tui phai se, aro bazar bo phanai ma. Thakoran bo ro se jong jong ko a. Bere ma koran ma nuh nai. Bere ma me kho jong chong ya. Ba, rang kain se pai phano phi mi le le. Are, next one no na, ma bi di, ame pa. Akoi khe ba thang nuh nai na, bang khe pai tui na, tre phuh le. Jebo no rang se ready khe di. Tei sar no kha? Do, do. Do, tei sar no kha na. Tei sar no tong ra na la. Bo chini bsa rao bini bai sa tong ha. Bo kchih nuh tong khe kchih bai se kauma salai mani ra nai. Bo chini bsa rao no bini sapai tong ha. Chini youh de nuh tong? Tong ou. Kauma sa salai ni chini bai. O, toi rao nung ra ble. Ang toi la ra nu. Ling kha. Ma khe phai mi ta. Nung le abo chini sala song bini bai hamya ma sa tongmo de, khna khna nung le sa sa ya. Ale khna phi ya kho le. Harok rao nung ni para ni brouh bai hing te msa bo dei khe le tui mai ya, nang ya hing ye. Akhe ba mthaoh nailai ra nai na. Khe nini bsala no pho sa, nung pho bujai nai ra di na, ang pho bujai nai ra no, akhe tang ya, akhe ta su hing ye. Bini bsa kaham rao no tuiphreh ye, tuidul ye, hamya ma khe mi, arok rao phai mi, nung ya tongmo no khai mi hing mi, jepho nalsi phora di, pho ma ri nai hing ye saphreh mi ano. Akhe ba, ri khe ba ri ra tho le salai nai na. Amo no. Bospo ni bsa no ba ongpai tong ha. Abo bu si ya ta chung bu. Akoi si ya. Bospo ni bsa no ba tuiphreh ba mkhaingpai ha. Arak de nung ha, ganja de nung ha. Abo bu siphi ya khe, chung le nouh bu nuhphi ya khe. Nouh khe se chung mthaohphi mai ya khe, nouh bu nuhphi ya kho khe. Chudri ha no pho saphi ra nai na. Nalsi tala sao kho di hing ye chung pho. Aka abo no bini le nai se ri nai hing se sapai tong ha. Abo le tin sarui pho ma sa ra nai ha. Khemai ya kho hing ye chung mma mpha pho siphi ya nai nang phi mle, bsa jora chaya phi tong, kaham phi tong, abo nai ye chung salai na. Chudri no pho laruh di hing ye ang phuh khe sa nai. Chini youh khe ang hing sa ra no. Akoi kuai baka rao chánang ra di. Chánang si ya chini ajang taoh bung no de tong ha, kroi jang ha, berai de tre bogla bogla de ong tong ha. Thara no. Abo ong khe ba salai nai na chung pho. Taha bujai nai le ra na, na koi nung pho bujai nai ra, dang pho bujai nai ra, nung na sari rao wa. Do, do, do. Khe nung pho phaiphi di na. The next day. Tini le muhkhang rao pho juda sle nung le. Bo kma pho ya lang ba? Nini tongmung tini le juda ong tong ou. Bo ma phung ya le, jang sa berai phai mi se. Kauphi ta sa di. Kaugboibi sa di. O, je maimo khe khnapai tong ha nang no chung. Bo sa be bo. Ar no para ni brouh sa ou. Arak nung mi sa sa berai se bini bsa rao no tuiphreh ou, kma ou hing ye khna tong ou. Chaya ma phrung mi hing se sa tong ou taoh wo le nang no. Ar no na bini khun ni kau rao ba hamya pho sanai nai, kaham pho sanai nai. Abo no bini no pho akhe saphi tong khe bini kau no pho ma khathoiphi ou. Khathoi ya tongmai ya. Chá tongmo no chaya khe nang nai, chaya khe ma nai nai, chaya tongmo no kam khe ma nai nai na bini kau rao ba ar no na. Kauphi ta sa di, kaugboibi sa di, nung khe nung ou, chá khe chá ou, ta bichar achar bini chudri ron thing thanng nalsi riphi khe chung salai nai le, ang se thanng salai phi nai wan le. Numa phung ya man le bichar phung mai mai ya. Ong ya ta sa di, ong thanng phuh le kau ktorma se ong nai. Ore je sanai sapai tora tho. Ang kau samo no khna ya khe nung sbo kau samo no khna nai. Mpha phrung ya, mchoi phrung ya, mchu phrung ya, ang samo no no nung le khna nai. Pora suna ba le kroi, bodei khe rosro ongpai tong ou hing se nang no le hing te ha, para ni brouh thing ya se, chudri thing se kau ri nai hing te ha, taoh wo. Ong ya khe pho khna ou waiha. Mang mane baba? Nang no arak nung mi, bini nouh bukcha berai berai se arak bodo tuisa se nungpai tong mi hing ye chung le khna ou. Le nung no le ane kau se lari mai ya tong ha. Nung rang, nouh ni rang tinang khe bodei khe se ongphai ha, nini nogna se chaya. Akhe tang di. To oro ongphi nai. Ang to sta mo songkhruh tong ha. To. Ba, ongkhruh sa. Suno ma tora nai. Kma bandu le tini le kma kchuphi ye tongphai phi. Kma ong di mi. Ma phung ya. Moha suh ong bi khna do, moha suh samung tang bi khna do, hai ya ma rao. Bahcha ra di. Mkoih rao se juda khe nuh tum le ne. Je moha suh nung ong bi phai mnu ting le, juda se de. Mkoih rao khnai rao nai rasta bo hi, buju se kroi kha. Mkoih rao kchaoh ma khe se. Para brouh bai sa tong ha ska nang no le. Je mai di khe ong mi, arao rao nung mi, kma ong mi hing ye. Ko sa, nung ye le. Arao rao nung mi no sa tong ou. Ko ang ba nungmo kroi kho le. Nung mi khna sa tong ou para brouh bai. Nung nung nai nang. O, Roksing yo ni bsala bai pal nunglai mi hing sa tong ou. Nung phai nai bi are sa no. Nya khe abo aini thing poicha saing tinangmo. Abo rao bai de nung ha ta ha. Are sa se bi le. Suno le. Are ya. Kok boi no sa tong se. Abo kching ni bsala bai nang pal pal khe je thing yo pho ong mi hing sa tong ou. Bini bai pal pho bodei khe tang di, bini bsa kaham nosto khe mi kmang mi hing ya wano. Chule bini dei bu bini dei ya. Bini sama rao de khathoi to. Bini je no akoi, bini ongnai sa to khe ma khathoi ou. Nouhkho ong ni bsa na. Ongha. Motre pha, ta sti khnama siyang. Laga samor no. Je pho ting le bung maha suh ong bi phai no. Nung aro rao de nung phai tang nung nai mkoih pho juda se. Bo chrai no betha khe tongthao tong ha. Bugra nai se nang ha.